Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Lekor en madanm 92 an ki ti'n antere anviron 3 semenn pase dan simityer Baie Lazare in ganny dekouver detere bomaten. Lakourdapel pe demann Lakour Konstitisyonnel pour reekout sa ka ki annan pour fer avek 10yenm lamannman dan Konstitisyon, me avek en nouvo group ziz. Klasman Sesel lo lendeks laliberte lapres in desann sa lannen, sorti 34yenm lannen pase pour vin 37yenm dan 180 pei. Nou pas lo bann detay. Lekor en madanm aze 92 an, sorti Grand Anse Mahé e ki ti'n antere anviron 3 semenn pase dan simityer Baie Lazare, in ganny dekouver detere. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan atraver en koud telefonn anonim ver 10h20 bomaten, apre ki en dimoun ti'n apersevwar serten zimaz ki ti pe sirkile lo rezo sosyal. Lapolis pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon kredib lo sa lensidan pour kontakte zot. Letan nou lekip ti ariv kot simityer Baie Lazare ver 11h30, lapolis ti'n fini bar larantre sa simityer. Plizyer dimoun, sirtou bann ki'n annan en fanmir ouswa zanmi ki'n antere dan sa simityer sa bann dernyen semenn, ti osi la pour esey gete si pa zot pros ki'n ganny detere. Serten ti vreman tromatize e emosyonnel. Dan en kominike, lapolis in dir sa lekor ti pour en madanm aze 92 an, sorti Grand Anse, ki ti'n mor le 11 Avril e antere de trwa zour pli tar, le 16 Avril. Lapolis i dir ki i ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h20 bomaten. Avek mwan i Jean-Claude Bluster, en zabitan Baie Lazare. Aparaman Jean-Claude premye pour al vwar sa ki'n arive dan simityer Baie Lazare e i osi pe selebre son laniverser ozordi, en moman ki i dekrir konman sagrinan. Jean-Claude, petet dir nou ki mannyer ou ti aprann ki annan en lensidan parey dan simityer? Ozordi mon'n al met en fler kot mon manman, defen mon manman. Be ler mon'n arive, mon'n retournen, mon vin laboutik, toudenkou la, apre mon ganny en call avek en serten dimoun, i dir mwan al get dan simityer. Ler mon al get dan simityer, mon war sa lekor. Mwan, fransman, mon pa kontan bann keksoz ki mon bezwen met lo Facebook. Mon pa kontan, akoz si ti mon fanmir, mon pa kontan. E ver dan ki ler petet ki ou'n alert lapolis ki annan en serten... Lapolis, fransman, ler mon'n vini, mon'n war en madanm lapolis ek mwan. Mwan, mon dir li, mon asiste li, akoz mon konn bann keksoz, mon donn li lanmen, ler mon'n ariv laba, mon war keksoz ki i degoutan, konmsi i fer lapenn. Ou konpran? Madanm ti la dan en stasyon. Ou konpran? Petet en pti pe kanmenm, ou pa al an tro, ki bann keksoz ki ou'n vwar? Mon'n war en later rouz, zot in deter later rouz, mon'n war dimoun mor lo la, lipye. Anfen, mon pa'n fini gete akoz mon'n sorti, akoz ti annan de trwa, nou marmay la, nou bezwen sorti, akoz lapolis pe dir nou, i pe demann lasistans, ou konpran? Vreman, sa sitiasyon de vi i enn ki deplorab, ki pa akseptab. E ou konnen, ou ler dimoun i pe grieve, in fini fer sa closure, prezan ler i pou aprann pour dir son prefere in ganny redetere ankor, pou al refer prosedir, i en keksoz ki pa fasil, i pa fasil ditou. So, mwan konman en, mon kondann sa bann lensidan, mon kondann li to the extent ki dimoun pa kapab viv koumsa, nou pa kapab kontinyen avek sa bann kalite mantalite, zis pour nou kontinyen fer dimoun soufer. So, nou distrik, lotorite distrik, nou fransman, i en keksoz ki nou pa kapab aksepte. Anyway, so, mon pe dir, ler plis detay a sorti, nou ava konnen ki mannyer nou move forward. Lapolis pe demann dimoun ki annan okenn lenformasyon kredib lo sa lensidan pour pran kontak avek zot. Sa swa kot CID Anse Royale lo 4 37 20 50 ou sant komann lapolis lo 4 28 80 00, 4 28 80 42 e zot nimero telefonn anonim 133 oubyen atraver zot platform lapolis lo rezo sosyal. E i pa premye fwa ki en lensidan parey i arive. Ou a rapel ki an Out lannen pase, de lekor ti ganny detere dan simityer Takamaka. Lakourdapel in dir dan lopinyon ki Sef Ziz ek de lezot Ziz Lakour Konstitisyonnel pa devret kontinyen ekout okenn laplikasyon ki annan pour fer avek sa ka 10yenm lamannman dan Konstitisyon. In aksepte rapel kont en desizyon Lakour Konstitisyonnel an Zanvye lannen pase ki ti zize ki en demann pour bann ziz pa ekout sa ka i pa serye e annwiyan, e i sa trwa ziz ki ti ariv lo sa desizyon. 10yenm lamannman dan Konstitisyon i donn lafors defans pouvwar ranforsi lalwa entern dan pei an deor en leta dirzans. Me Komisyon Drwa Imen, Ombudsman ek Lasosyasyon Avoka in anmenn en ka ankour pour kestyonnen si sa 10yenm lamannman i an akor avek Konstitisyon. Me lefet ki apre ki'n siny sa lamannman, Prezidan, dan en rapor lo sit web State House, ti remersye tou bann ki'n ede dan preparasyon sa lamannman, enkli zidisyer, e dapre dokiman ankour, sa i toulede Lakour Siprenm ek Lakour Dapel. Alor, sa trwa antite pe dir ki ziz ki'n swadizan ede avek sa lamannman pa kapab aprezan zot menm ki pou ekout zafer ki pe kestyonnen si sa lamannman pa kont Konstitisyon. Zot demann i ki bann ziz Lakour Konstitisyonnel i sorti dan sa ka, ki son term Angle i recusal. Ozordi, Lakour Dapel in dir ki ti mal pour Lakour Konstitisyonnel rezet demann sa trwa antite pour ki tou ziz Lakour Konstitisyonnel pa ekout sa zafer. In donn direktiv ki sa mosyon recusal i devret ekoute de nouvo par en nouvo group trwa ziz ki pa'n enplike dan preparasyon sa 10yenm lamannman. An ka pa arive ganny sa trwa ziz, la Sef Ziz i a demann Prezidan pour apwent trwa ziz tanporer anba bann kondisyon Konstitisyon pour ekout sa mosyon pour bann ziz pa ekout sa zafer. Lakour Dapel in osi delivre plizyer lezot desizyon ozordi. Enn bann desizyon ki Lakour Dapel in rann ozordi i ki Sef Ziz ek lezot ziz pa devret pe ekout sa ka ki 10yenm lamannman dan Konstitisyon i kont Konstitisyon. Lakour in dir ki fodre en dimoun endepandan ki kontinyen ekout sa zafer. Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, in fer sa komanter avan delivre zizman. In osi anonse ki zot in vin avek nouvo lareg ki pli sever ki bann vye lareg e ki byento zot annan lentansyon fer provizyon pour ki bann dokiman i ganny fayle atraver sistenm elektronik. In fer sa lanons avan ki bann ziz i delivre zot desizyon lo bann rapel ki'n vin devan zot pour sa premye sesyon Lakour Dapel pour sa lannen. In osi fer remarke ki annan avoka ki pa pe respekte sa bann lareg, tel ki fayle zot bann rapel boner. We justices should ensure that we come up with timely, just and reasoned judgments and intelligible to everyone where possible. The litigants want to see an end to the long ordeal that began since the dispute arose, so they can forget the litigious past and carry on anew. Clearing the backlog that existed earlier is something we are proud of. The public shall have confidence in a judiciary that is independent from any form of influence and interference from the executive, the legislature, the media, and sometimes views that are expressed in social platforms. However, we need to be accountable to the people and be conscious that we cannot escape close scrutiny for our performance and our conduct, both inside and outside the courtroom. We should only be guided by the Constitution and the laws and regulations enacted in accordance with the Constitution and shall be independent, as stated in Article 119 of the Constitution. Sa lannen, Sesel i dan 37yenm pozisyon lo lendeks laliberte lapres ki Reporters Sans Frontières i pibliye tou le lannen. Sa i fer ki Sesel in desann trwa plas lo sa lendeks e son klasman pa'n amelyore pour sa de lannen konsekitiv ki'n pase. Nou ava rapel ki Sesel ti sorti dan 13yenm plas an 2022 pour vin 34yenm an 2023, e la an 2024, Sesel in desann ankor pour vin dan 37yenm pozisyon. Sa rapor i dir ki latak lo laliberte lapres i rar Sesel, me letan i arive, i plito vin atraver medya sosyal, e se bann aktivis politik ki zeneralman responsab. Sa lannen, i napa en amelyorasyon dan klasman Sesel lo lendeks laliberte lapres ki Reporters Sans Frontières in pibliye dan kad Lazournen Laliberte Lapres ki tonm le 3 Me. Sa klasman i mezir laliberte lapres dan 180 pei. Sesel in sorti dan 37yenm pozisyon avek en total 73.75 pwen, konpare avek lannen pase kot i ti 34yenm avek en total 75.71 pwen. Zis avan Sesel lo sa klasman i annan Nor Masedwann ki dan 36yenm pozisyon e zis apre Sid Afrik dan 38yenm pozisyon. An 2022, Sesel ti sorti dan 13yenm plas lo sa lendeks pour vin 34yenm an 2023. An 2021, Sesel ti klase 52yenm. Dapre sa rapor, latak lo zournalis i plito rar Sesel e ki plito ariv lo medya sosyal, e se bann aktivis politik ki zeneralman responsab. Sa rapor i osi dir ki sanksyon kont medya i rar, me i kapab sever. La in fer referans lo en ka an 2020 kot en zournal ti bezwen pey en lanmann plis ki 23,000 ero, dapre alegasyon konmkwa in pibliy en lartik difamatwar an 2016. Sa rapor i osi koz lo de zournalis ki'n ganny ban pour kouver konferans lapres prezidansyel an 2022 san rezon ofisyel. Sa rapor i osi soulinyen ki lanvironnman Sesel i plito ankouraz zournalizm e ki pandan sa bann dernyen 10 an in annan plis lazans medya e ki diversite lopinyon e kapasite pour tret bann gran size in devlope. Sa rapor in osi dir ki Konstitisyon Sesel i ankouraz laliberte lapres e ki dekriminalizasyon difamasyon an 2021 e 3 an avan sa, lalwa lo akse a lenformasyon ti bann progre enportan. Ki depi lentrodiksyon miltiparti an 1993, bann pratik kot medya i tant pour sansir son lekor, ki ti la anba sa ki Reporters Sans Frontières in dekrir konman en sistenm kominis, in dousman arete. Ki bann medya nasyonal pa per pour kritik gouvernman e fer reportaz lo size koripsyon ek bann ka kot kapab annan faver ki'n ganny fer pour zanmi ek fanmir. Menm sa, i annan bann zournal politik. Ankor enn fwa, Lanorvez in tenir son premye pozisyon lo sa klasman, me sa lannen se Eritre ki'n tonm dernyen. Reporters Sans Frontières in osi dir ki lo nivo mondyal, i annan en keksoz ki zot in obzerve, sa i ki laliberte lapres pe ganny menase par sa bann menm dimoun ki sipoze son gardyen, e sa i bann lotorite politik. E swivan piblikasyon sa rapor, Chairman Lasosyasyon Medya, AMS, Racel Vanier, in dir ki medya Sesel pe avanse e ki fodre annan plis dyalog ant bann lazans medya ek lotorite, e sa i dan lentere piblik. Ou remarke ki depi en pti pe letan, medya i konmans angaz li en pti pe plis dan bann nouvo reportaz, dan bann nouvo lartik. Savedir ki lo kote kot nou, nou pe antisipe, nou pe avanse dousman, dousman. Me eski piblik, eski bann lotorite, zot, zot in pare pour les nou zisteman fer sa travay? La i en pti pe plis kestyon akoz ou war en pti pe ki mannyer bann kritik ki ganny fer lo rezo sosyal. Me an tou ka, nou, lo kote nou profesyon, nou pe avanse. Akoz Sesel, mazin ou byen, 10 an pase, nou pa ti lo sa nivo koumsa. Bann progranm ki ou war lo televizyon, bann progranm ki ou tann dan mikro ki ganny aksesib avek diferan dimoun, i pa ti leka 10 an pase. E ozordi, nou dan en nouvo konteks. E alafwa lo kote zournalis, nou pe aprann nou osi, nou pe aprann, nou pe avanse. E gouvernman osi, bann lotorite, zot osi, zot pe aprann. E sa ki enportan, e mon redir ankor, se ki annan sa dyalog ant tou le de kote, e se pour byennet sak kote. Nou pa ti a voudre retourn dan bann nivo en pe pli ba, dan 60, 70, 80, lo sa nivo ranking, e in ler pour zisteman, konmsi lo kote lotorite, lo kote gouvernman konpran ki nou bezwen petet met en pe delo dan nou diven, konpran en pti pe plis bann zournalis e les nou travay, fer nou travay dan en fason en pe pli profesyonnel pour nou, akoz sa ki nou pe fer, se pour piblik. E letan mon get reaksyon piblik, laplipar dimoun i apresye sa bann travay ki ganny fer. Prezidan parti United Seychelles, US, Dokter Patrick Herminie, in felisit lapres pour son zefor pour gard piblik enformen e demann gouvernman pour respekte son langazman anver laliberte lapres. Sa i dan mesaz ki'n anvoye a lokazyon Lazournen Laliberte Lapres Tenm sa lazournen i en lapres pour planet, zournalizm fas a bann kriz lanvironnman. E Dokter Herminie in dir ki sa tenm i en loportinite pour nou reflesir lo rol enportan ki lapres i zwe pour rod laverite e kree deba piblik lo bann desizyon ki gouvernman i pran ki kapab annan lenpak negatif lo lanvironnman. Mesaz Prezidan Parti US i kontinyen an dizan ki son parti i sezi sa lokazyon pour demann gouvernman pour vin pli transparan e pour fasilit akse zournalis avek lenformasyon. In osi fortman kondann okenn aktivite kriminel oubyen lesey pour entimid zournalis ler zot pe fer zot travay lo bann size ki annan lenpak lo piblik. I dir ki zournalis i devret kapab fer zot travay san lenterferans. E lo lot kote, US in fer rapel bann dimoun ki travay dan medya pour touzour gard an tet zot etik profesyonnel, pour respekte drwa bann endividi e bann divers lopinyon. Nef kadet maritim i bouz lo ran dezyenm zofisye apre ki zot konplet zot formasyon ki permet zot ansarz vwayaz bann gro bato, sirtou bann tank petrol, ki swa lokal oubyen enternasyonal. Seremoni prezantasyon sertifika ti fer kot Auditorium Gard Lakot, sa ti yer. Prezan ti Prezidan Ramkalawan, O Komisyoner Sri Lanka pour Sesel, Minis responsab pour Lekonomi Ble, Minis responsab pour Ledikasyon e osi Minis responsab pour Lanplwa, bann zofisye SMA e SMSA e osi paran bann graduates. Nef kadet maritim i ganny zot sertifika ki permet zot ansarz vwayaz bann gro bato komersyal oubyen lwazir, ki swa lokal oubyen enternasyonal. Avek sa sertifika, zot pou kapab travay konman bann dezyenm zofisye. Zot in fer en formasyon 5 an, bann parti teori zot in fer kot Lakademi Maritim Sesel e bann sesyon pratik zot in fer kot SINEC Sri Lanka e lo bann tank SEPEC. Hamza Charlotte ti sorti meyer pour bann size akademik. Dezyenm ti Martin Servina e dan trwazyenm plas ti Cendric Songwa e Dwayne Sinon. Hamza Charlotte, 24 an, i koz lo par son bann koleg. During nou parkour, nou ti bezwen fer nou 18 mwan lo bato. So, it wasn't easy. Ti annan COVID, ti annan en ta pour study. Premye fwa nou ti al lo bato, nou pa ti abitye, i annan en ta nasyonalite lo bato. Me ek letan nou'n abitye, nou'n ed kanmarad. E study osi li menm, it was quite tough. E la, very soon, dan en de semenn, nou pe al join bato. Nou kapab mont lo bato SEPEC or German Tankers. E laba ki nou pou al konmans nou career. Laba nou pou vin en second officer. E sa second officer, nou third in command lo bato. Savedir par lao nou i annan captain avek chief officer. E la ek letan nou pou persevere, nou pou al aprofondir nou studies e nou pou fer nou license captain enternasyonal. Fasilitater sa formasyon ti Lakademi Maritim Sesel e son direkter, Maisha Abenayake, in dir ki se prezan ki parkour lavi maren sa bann zofisye i konmanse. There are more courses to do. Their studies is not over. They are now inspiring chief mates and masters of vessels over 3,000 kilowatts. They can be chief mates and masters under 3,000 kilowatts, but they can inspire to be a master mariner of a large vessel, which in the STCW is over 3,000 kilowatts. So not only that, their career can be, they can be a marine surveyor, they can join the SMSA, Seychelles Maritime Safety Authority. They can be a lecturer at SMA or any other academy. Well, why stop there? Be a director of the SMA. Right? You're the first batch. You can do it. Set your sights. You can be standing here talking to the audience. Prezidan e Chairman SINEC, Ajit Peiris, ti osi adres bann graduates atraver lyen video. Formasyon sa nef zofisye in finanse par plizyer sponsor, SEPEC in met 3.5 milyon roupi. Sef Egzekitiv sa lakonpannyen, Sarah Romain, in dir ki sa finansman i en lenvestisman pour sekter maritim. And SEPEC's sponsorship of 3.5 million rupees towards this training program goes beyond just a financial investment. For SEPEC, it is a commitment to nurturing talent. It is also a commitment which goes directly towards supporting our own tanker business. And importantly, it is also a commitment to empowering the Seychellois youth in the maritime industry. And SEYPEC, and the whole country, I would say, we are very proud to have played a role in shaping you as future leaders in this sector. 25 zofisye servis tenny dife in ganny rekonnet pour zot long letan servis ki 10 a 35 an. Touzour okour sa menm seremoni, 12 nouvo zenn ti ganny promote pour vin zofisye junior sa servis. Prezan kot sa seremoni ti Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka. Pour mark lazournen bann zofisye servis tenny dife ki le 4 Me, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in rekonnet son bann zofisye ki'n fer long letan servis. Simon Nourrice in pas 35 an konman en zofisye servis tenny dife. Pour le moman, i en asistan dirizan seksyon. Mon ti fek antre, ti war bokou difikilte, me selman apre ki ou'n ale, ou'n grandi dan sa servis, ou'n war li en louvraz ki ou'n kontan, e mon apresye ki mon ankor la. E okenn moman ki ou pa pou bliye dan sa letan? I annan bokou, mon kapab dir ou, bann letan ki mon ti travay dan loperasyon sirtou, kot mon'n al vreman tir bann dimoun, bann dimoun brile, dimoun griye, dimoun ki'n noye, mon kapab dir ou, menm dan kib bato tonm, mon'n deza ale al sove, al tir dimoun. Sa dimoun mon krwar i ankor vivan ziska ozordi. Michel Philoe in fer 30 an servis. Jude Denous, Winson Laurence, Christophe Matombe, i trwa zofisye ki'n fer 25 an servis avek Lazans Servis Tenny Dife. Senk zofisye in fer 20 an servis, de 15 an e 14 10 an. Dan sa group ki'n ganny rekonnet, i osi annan Elvis Marimba ki'n fini pran son retret. Msye Marimba in fer 36 an servis avek Lazans Servis Tenny Dife. I dir ki depi ki i ti zwenn sa lazans ziska ki'n pran son retret, la i annan kantite evolisyon. Travay pa ti fasil, akoz ti bezwen pandan deryer Range Rover, ti napa kanmiyon pour antre ladan. Lapli, soley, ou ti bezwen al tenny dife. Pa ti fasil ditou, me ou ti bezwen fer li. Ou travay ti koumsa. E letan ki'n evolye, ziska ki la ou pran ou retret, ki mannyer ou'n vwar keksoz, evolisyon plito? Wi, i annan revolisyon, akoz depi osi annan plis building, oubyen annan nouvo masin, nouvo lekipman. Ou pa kapab servi Range Rover pour al tenny dife. Konmela nou ganny timetable ladan. I pli fasil, ou war, me lontan ou ti bezwen mont dan trwa bann circus pour ale. Prezan i annan rakord, napa, in fini, dife prezan i annan dan building. Pa ti fasil. Dan son lentervansyon, Sef Zofisye Lazans Servis Tenny Dife, Tally Domingue, in fer resorti ki zot selebrasyon i gran. Zot pe selebre bann nouvo zenn ki'n zwenn lazans, bann ki pe selebre long lannen servis e bann ki'n pran retret. Remember what you have learned are the basics. So I urge you to remember that firefighters are always students. Learning, therefore, is required until your retirement. To our long service awardees, I say thank you. Thank you for your loyalty to the service. My advice to you is to remember that good firefighters will also know their job and responsibilities, but great firefighters will also know the job of the person above them, as well as teach their job to the person below them. Therefore, look to these recruits and turn them into something they do not know yet they can become. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in fer bann zofisye rapel ki zot rol i al pli lwen ki en zofisye servis tenny dife. It's about guardians of safety in our country, in our industries. And you, in fact, play also a role of being role models, because the discipline that it takes to be a firefighter, the dedication, the seriousness, all this encapsulates the very high qualities of a person for that person to be a firefighter. Touzour okour sa seremoni pour rekonnet bann travayer ki'n fer long letan servis, 12 nouvo zofisye in zwenn Lazans Servis Tenny Dife. Troy Zuber in fini meyer garson e meyer parmi sa 11 lezot. Ler mon ti antre training, ti annan laz 17 an. Si depi lekol mon ti anvi antre firefighter. Selman mon'n achieve mon rev, mon'n arive antre dan fireman ziska laz 18 an. E ler mon ti antre training, mon ti war training en pe difisil. Selman bann sef in la, in pous nou, in pous nou, montre nou. Menm bann marmay i la, nou'n pous kanmarad, ziska ozordi, i annan bann ki'n ale. Selman ozordi nou'n arive achieve nou rev. Pour sa en an ki nou annan la, fek gannyen ozordi. Dir mersi bann sef ki la in donn nou sa sipor. E mersi Bondye ki'n la dan mon kote toulezour. In osi annan prezantasyon pri avek meyer performans akademik, disiplin, fer plis progre e meyer fiy. E se la osi ki nou pou termin nouvel pour ozordi swar. Mersi pour swiv.